San Mateo Solco es una comunidad ubicada en las faldas del volcán Popocatépetl y se encuentra a alrededor de 50 minutos en auto de San Andrés Cholula, Puebla. Esta iniciativa surge por un grupo de migrantes que regresan a México y que tienen ganas de hacer crecer a su comunidad, que tienen ganas de demostrarle al mundo lo importante que es la preservación de la lengua náhuatl, lo importante de la preservación de las tradiciones y de todas las bondades que puede dejar la producción del maíz. Delante de ustedes quiero mostrarles, este es un maíz rojo y dos variedades de maíz pinto que se producen en esta comunidad. En esta comunidad en una buena temporada se pueden producir hasta 15 variedades de maíz, sin contar las variedades de hongos y muchas otras cosas que se pueden encontrar en este. Es importante mencionarles que el anfitrión de esta visita, Leo, es un orgulloso solqueño, el primero de su generación en familia que sabe leer y escribir. Es el primero que tomó las riendas de su vida, quiso buscar una mejor oportunidad y se fue a Estados Unidos. Estando allá, encontrándose con compañeros que compartían la lengua y que añoraban de la misma manera que él, vio esta necesidad de regresar, buscar una oportunidad aquí en México. Y en el momento de hacerle la entrevista y preguntarle sobre su vida, sobre los retos que se ha enfrentado, lo más relevante e impresionante para mí fue el momento en el que dijo, estoy viviendo el sueño mexicano. Las enseñanzas de la abuela de Leo, puedo decir que lo han motivado en gran parte a hacer los proyectos que ha hecho hoy. Proyectos en los que busca integrar a la comunidad, proyectos en los que busca mejorar la calidad de vida de los participantes, proyectos en los que busca rescatar las tradiciones y enaltecer toda la cultura y todas las enseñanzas que vienen de su familia, en especial de su abuela. Me permito compartirles que a la hora de sembrar un maíz, él dice que su abuela le enseñó hay que sembrar 3 semillas. La primera semilla es porque va a haber una persona con necesidad, va a haber una persona que va a necesitar tomar esa cosecha. La segunda semilla es necesaria porque hay animales y los animales necesitan también alimentarse y beneficiarse del maíz. Y la tercera es para uso personal. El maíz forma una parte clave y muy importante en la vida de las personas de esta comunidad. Siempre que hay fiestas, que hay bodas, que hay bautizos, que hay comuniones, la gente prepara platillos a base de maíz. Y dependiendo del grado o la cercanía que se tenga entre estos familiares, es el tipo de platillo que se va a compartir. Entonces, para ponerlos en contexto, el maíz es un alimento sagrado y es un alimento que se conserva hasta estos días gracias al amor que le tienen estas personas. Es muy interesante el saber que el primer reto al que se ha enfrentado Leo es que el maíz como producto para venta no es rentable. Es muy poco lo que puede ganar un productor de maíz. El comercio justo no es una práctica que se realiza para estas personas, ya que a pesar de estar a escasos minutos de ciudades importantes como Puebla, como San Andrés Cholula, las ofertas que se les hace para comprar el maíz son muy bajas y normalmente se le dan al primer postor o a los que les hagan precios de regateo, ya que no existen muchos ofertadores por estos productos. A raíz de esta problemática, Leo buscó la manera de transformar el maíz lejos de un producto en una experiencia y de ahí surge Bosque de Maíces. Aparte de Bosque de Maíces, Leo tiene otras áreas, unidades de negocio, otros emprendimientos. Tal es el caso de Mili, el restaurante que visitamos previo a Bosque de Maíces, donde todo el menú y todos los alimentos son a base de maíces y todo es producido en Osolco, así como algunos estantes en los que tiene productos fabricados por mismas personas de su comunidad que se dedican a diferentes áreas, ya sea producción de miel, de galletas, de tostadas, de pinole, entre muchas otras cosas, ¿no? Entonces, la intención de Leo es ofrecer la mayor cantidad de productos para apoyar a todos sus compañeros. A la hora de visitar Bosque de Maíces, nos dimos cuenta durante esta entrevista que todavía existen varias áreas de oportunidad. Le preguntamos a Leo cuál es el formato de la visita a Bosque de Maíces. Tienen una página de internet donde ofertan fechas. Han estado trabajando de manera empírica. Este proyecto no ha sido a base de experiencia, a base de conocimiento. Leo no cuenta con más que un bachiller. Entonces, todos los apoyos y todo lo que han hecho alrededor de ha sido a base de prueba y error. Empezaron con este proyecto buscando el enseñarle a la gente la importancia del maíz, enseñándoles dónde crece el maíz, cómo se cosecha, enseñar un taller vivencial sobre los maíces y además degustación de maíces, incluyendo caminatas por el bosque, el lugar también dentro de estas alianzas que ha hecho Leo en comunidad con otras personas de Osolco, se encuentra el Rinconcito, que es un lugar donde normalmente se tenía trucha, que ahí mismo se pescaba y tiene un restaurante en el que se realiza. Este lugar se ha enfrentado a retos también del cambio climático que ya no están permitiendo el tener un criadero de truchas en el lugar. Pero todo este conjunto se ha ido creando y se ha ido ofertando en estos últimos meses al público en general que está interesado en vivir experiencias diferentes enfocadas en la naturaleza. Regresando al tema de retos. El primer reto, obviamente, ha sido el costo de la producción del maíz. Está infravalorado. Eso quiere decir que las personas no están conscientes y no han logrado apreciar lo que las personas de Solco consideran como legado sagrado de sus familias. Ese es un reto muy grande, la comunicación y la valorización del producto. El segundo reto al que se enfrentan es a que todo ha sido a base de experiencia, poco a poco, sin un proyecto estructurado, sin fondos de por medio, sin apoyos, sin alianzas escritas en papel con organizadores, turoperadores, empresas, escuelas. Todo ha sido de buena voluntad entre las partes involucradas. Esto quiere decir que la formalidad de los acuerdos realizados para tratar de impulsar este proyecto no se ha dado de la manera que Leo esperaría. Dada a esta falta de formalización o formalidad,
en este proceso de venta de bosque de maíces o de alianzas estratégicas, también nos hemos encontrado con que Leo todavía no conoce el tipo de público, el segmento de turistas al que va enfocado su negocio. El bosque de maíces al final es un negocio que necesita producir, necesita ser rentable para poder favorecer a las personas de la comunidad. Definiendo este tipo de mercado al que se quiere llegar, ya sea de Ciudad de México, gente que se encuentra enfocada en temas de gastronomía, llámense universidades, llámese redes y asociaciones dedicadas a temas de alimento, entre otras cosas, podrían enfocarse esfuerzos y hacerse nichos especializados, así como sus estrategias de mercadotecnia para poder atraer este tipo de audiencias y tener un público regular. Otro problema que ha tocado las puertas de la comunidad de Solco definitivamente ha sido la globalización. A diferencia de las tendencias mundiales que buscan la regionalización de las masas, en este momento, al hablar de las estrategias, obviamente, en este momento, las personas de la comunidad de Solco están buscando salirse, están buscando separarse de las tradiciones, están buscando cosas nuevas. Un ejemplo de ello nos comentaba Leo que se abrió la primera pizzería en el lugar y las personas están cambiando su tipo de alimentación de maíz, quelites, hierbas, algunas otras plantas, algún otro tipo de proteína como frijoles por masas, harinas, entre otras cosas que evidentemente si vemos los aportes energéticos y los aportes de nutrientes, etcétera, pues la comunidad se está modificando en cuanto a hábitos alimenticios. Las oportunidades, los consejos y las resoluciones que propondría para que Bosque de Maíces logre ser un éxito son: número uno, contratar a una agencia de marketing especializada en la que se pueda definir el tipo de audiencia y el tipo de cliente que el lugar busca. Para lograr esto se tiene que definir la capacidad máxima de visitantes que tiene por día la comunidad, las temporadas en las que esto se permite, así como las actividades que se estarían realizando en el lugar. Segundo, teniendo bien definido al tipo de mercado que se quieren dirigir, encontrar y hacer una prospección de las empresas, asociaciones, instituciones, escuelas que puedan mostrar un genuino interés en aprender sobre la cultura del maíz, en aprender sobre experiencias reales en la naturaleza y la amplia cartera que se tiene, porque no es un lugar de visitar una vez, ya que tienen producción de maíz, de hongos, de platillos como el chile en nogada, entre muchas otras cosas que podrían convertir a clientes en personas que regresen, no clientes de una sola ocasión. Aunado a esto, propondría una iniciativa sencilla y es tocar puertas en las escuelas, siendo Puebla una ciudad llena de universidades y muchas universidades enfocadas a temas de gastronomía, tocar puertas, hacer convenios para tener grupos de estudiantes que estén retornando en una calendarización semestral o anual. Ofrecer talleres, pláticas, participar en foros alimentarios que se puedan realizar en Puebla, en ferias locales, en pequeños tianguis o bazares que ya existen y que se realizan periódicamente en Puebla, en San Andrés Cholula, en San Pedro, donde se haga una demostración de la importancia y los beneficios del maíz, las variedades de maíces y, por qué no, incluir algunos de esos talleres de nixtamalización, demostraciones para que las personas empiecen a empapar de estos conceptos y empiecen a entender y a valorar este proceso. Acercarse con agencias especializadas que realizan incentivos o capacitaciones para grupos y así poder ofrecer a través de ellos que sean embajadores de venta de este proyecto, donde las personas, grupos que van de fin de año, que quieren hacer algo diferente, alguna capacitación, alguna integración, puedan aprovechar el contacto con la naturaleza, el aprendizaje, la elaboración de alimentos y el degustarlos para tener una experiencia completa. Y esto también puede ser un cliente que regrese y regrese y regrese. Otra recomendación que se haría sería buscar apoyos. Existen programas de gobierno en los que hay apoyo al campo. Creo que es importante el hacer una investigación y aprovechar las ventajas del Internet y también de algunos aliados estratégicos que pudieran facilitar este tipo de prácticas para que los apoyos económicos lleguen. Estos apoyos son muy importantes ya que con eso se pueden pagar agencias de marketing, se puede posicionar en nichos especializados, participar en ferias alimentarias y exponer este proyecto para captación de mayor cantidad de clientes. Teniendo una cantidad de clientes ya establecidos y comprometidos, esto va a ayudar a potencializar el proyecto y ya tener una agenda llena. Por último, y eso es algo que rescato muy valioso de su comunidad, los proyectos que se tienen y que han iniciado entre compañeros de Osolco han sido a base de palabra, han sido a base de si tú ganas, yo gano. El profesionalizar esto, poner cosas por escrito, crear una figura legal, le proporcionará muchos beneficios, sobre todo a la hora de responder con estos tipos de clientes que se van a buscar para poder detonar este proyecto. Para cerrar, me gustaría decir que este proyecto de Leo contribuye a los objetivos de desarrollo sostenible. El principal, creo yo, que es el fin de la pobreza, porque la comunidad de Osolco, si bien las personas han migrado, ha sido por buscar una mejor oportunidad, por buscar crecimiento, por buscar desarrollo y por buscar salir de esto. Leo es una persona orgullosa de sus raíces, es una persona orgullosa de ser poblano, es orgulloso de ser de Osolco. Él no le da pena decir que viene de familia que ha trabajado el campo toda su vida. Sin ninguna pena nos comentó que ni su mamá ni su abuela saben ni escribir ni leer, y eso no les ha impedido saber lo que saben, conocer los ciclos lunares, conocer cuándo se siembra algo, cuándo se cosecha, esa sabiduría milenaria que han sabido conservar y que han sabido transmitirle, y el amor con lo que él lo habla es sin duda algo que se debe de cuidar y se debe de preservar, pero a la hora que eso no puede dar calidad de vida, evidentemente empieza a colapsar. Es importante apoyar este tipo de proyectos y estar presente porque al final lo que se busca es calidad de vida. Además de esto, la iniciativa de trabajo decente y crecimiento económico sin duda es una consecuencia de este tipo de proyectos de Leo. Y la otra es producción y consumo responsable. Leo en esta comunidad
en la que hay personas que producen miel, que producen tostadas, que producen pinole, que producen. Él tiene un espacio en su restaurante donde se ofertan estos productos. La participación de sus compañeros en tiendas de especialidad. Y empecemos con la localidad. Existen diferentes cadenas de productos locales o regionales donde se pueden comercializar estos productos y aumentar la cantidad de clientes para toda la población. Eso se va a convertir en más ventas, mejor economía y puede ayudar a mejorar la calidad de vida de los habitantes de Osolco, sin perder estas tradiciones. Para cerrar este ejercicio de consultoría sobre las oportunidades que podrían detonarse a raíz de este proyecto Bosque de Maíces, no me queda más que decir que Leo me dejó una gran enseñanza sobre lo que es el crecimiento, sobre lo que son las ganas de superación, sobre lo que es querer dar ese brinco, dar mejores oportunidades a sus hijos, el preservar las enseñanzas, las tradiciones, la cultura, el amor a su tierra, el amor a su gente, el respeto por la comunidad, el trabajo comunitario, el valor de la palabra entre las personas y el hecho que haya dicho estoy viviendo el sueño mexicano es una frase que se queda conmigo para siempre porque genuinamente ha entendido el sentido y el valor de la vida.